Ahora ya sabes cómo usar to be. Comenzamos con otros verbos. La conjugación de to be es muy diferente del resto de los verbos. Mira la conjugación de want, que significa querer. Want tiene una A, pero se pronuncia want. Repite, want. Perfecto. Repite después de mí. I want. You want. He wants. She wants. It wants. We want. They want. Y aquí está la conjugación de to be. ¿Ves la diferencia? En este video nos centraremos en estos. I, you, we, and they want. Vamos a construir nuestro vocabulario. ¿Qué quieres? ¿Fruits o frutas? La letra I es muda aquí. Entonces se pronuncia fruits, no fruits. Vegetables o verduras, vegetables. Meat o carne, aquí A se pronuncia I, es meat, no meat. I want fruits. You want vegetables. We want meat. Perfecto. Ahora, ¿qué es gustar en inglés? Gustar es like. I like juice or jugo. Like también puede significar parecer. Por ejemplo, she is like my mom. La conjugación es la misma que want. I like juice, jugo. You like beer, cerveza. We like wine o vino. Más palabras. Repite después de mí. Cheese, eggs, bread, no bread, rice, seafood, no seafood, y sandwich. Sigamos practicando. Para más videos como este, suscríbete ahora y inscribirte en mi curso Inglés101 Iniciar Desde Cero para aprovechar los cuestionarios después cada video. ¿Cómo se dice esto en inglés? Pausa el video si necesitas más tiempo. I like cheese. I want vegetables. You want bread. We like rice. They like seafood. They want eggs. I want fruit. And I like meat. Repasemos las palabras de nuevo. Want, like, fruit, vegetable, meat, cheese, eggs, bread, rice, seafood, sandwich, juice, beer, and wine. Bien, lo hiciste.
Ahora puedes decir qué comida te gusta y quieres.